Sanga mai alo tātou tunu pele sa moa i nei fiafi. Tātou tapu i atu i le atu o tabā ma le alo ma le anganga pa ia. Ia utou vi i atu i le alii. Ia utou vi i atu i le alii mai le langi. Ia utou vi i atu i a te ia i mea mawalulunga. Ia vi i atu i a te ia o utou ma ngelu umalava. Vi i atu i a te ia o utou ana au umalava. Ia vi i atu i a te ia le la ma le masina. Ia vi i atu i a te ia o utou fetu uba o lo fepulafi mai. Ia vi i atu i a te ia le langi o langi. Ma vai o lo o ilunga o le langi. Ia lato vi i atu i le suafa o le li. Awa o ia na fetala iane o na faya lava lea. Tato vi i atu i le tua ilo na vi inga o saunia. A tātou te talo. Mātou whaafitai lau o fiole a tuaro mātou ta maire nei aso. Le fo i wa i ule nei aso ina ua pō sa tāpua i ailo wa tunu i lau o fio maire tai au se i auria maire nei a fiafi. Mātou whaafitai lau o fio i me o malava. Lo alofa tu noa o mafuta ina i mātou. Whapa ia ina o mātou tangata, whapa ia ina sauringa o lo mālo nei aso.
ia fo ia tulava ia te oile vi inga o le whaafitai ma le whaamanu. Ni fo i aso sa alo whaiva disi o lo tunu i ta alonga, whapea fo i disi o tam whanau o lo sa uri fo i ta alonga i neia fiafi. Mātou whaafitai la ua fio, maua le malosi, maua le ola whaafowina ma ia te oi, maua mea umalava e tau siro mātou wola ia so uma, ia vi ia la ua fio i mea umalava. Mātou whaafitai ia te oi i taibi le lei, ma taibi pānga noa, mātou te whaafitai fo ia te oi i taibi le taunga le mūai, mātou te whaafitai ia te oi i taibi o ma iei whaafita uri ma mea whita o le olanga, mātou te vivi i fo ia te oi mai o mātou loto i taibi uma, pe le lei, pe so longa le lei, e mātou te whamanui na pealo suafa mātou vi ia la ua fio e whaavavau. Whaafitai nei asu tapo inga lo watunu, ai o mātou la ngona le anganga fia ma le anganga whaafitai ia te oe, e le mawaialo mātou loto whaafitai o nao mea umalava te whaia mōri, so i fua le leo lo watunu. Ui fo i ina, iai nisi e wheangai pēr ma whanoanoanga o nao lau wala au, whanoanoanga fo i o nisi fo i o wheangai ma mai, ma mea ti ngā o le ola nei, ai mātou te iloa, o so se mea lava iai la ua fio. E te iai le file mu, e te iai fo i le vevesi, e te iai i le so wā ma le su e fue, e te iai fo i le toa tai, ma le so longa le leio mea umalava. I le neia fiafi, ia tu mau ia te oelo vi inga e whaavavau. Au mātou, whātou ese ia te oelo mātou tua, whaamangalo lo watunu. E tebi mātou te le mana tua ai la ua fio. Tebi mātou te whai ai mea le tala whea ngai ma lau fina ngalo. Mātou wang sala ma se mātou la fo ia te oele atua. Mātou maua le sala mō mātou te wha maua lalo te fu e le sa tauro ke riso. Ida ia wha mangalo ina o ta ngata le li e. Wha mangalo le i fonga sa moa i ne yaso le li e. Mātou te taro le li e. Ta ua o toto Yesu ke riso. Toto lava leo maua airo mātou wha mangalonga. Le toto leo wha sa o loto ina ai i mātou ala le wha tua tua. Le toto leo maua i mātou le leinga malau o fio. O le toto o mātou maua abu sa o whanga ai le manuia wa umana e tā pena ina. Mo le lalo langi wha tua tua. I wha pena ona wha mai na ai i mātou le li ie. Al mātou te talo wha manuia lo o tunu. Wha manuia sa mua o lo ta ape i atunu ese o le lalo langi. Whamanuia sa moa i ona whainga mālo, ma ona pūlenga ese i whainga nuu ta itasi le li ie, ai maise foi, kompani, ma e whainga ruenga i le mālo. Lo lato ngaro lue ina ia ati na ese o mātou atunu o wāre manuia o sa moa. Mātou talo foi te whamanuia ia i sa moa uma o lo so se tafa o le lalo langi. Lo lato whainga ruenga ma tau tua ai tau malele a wāro mātou atunu i sa moa. Whamanuia ia tunu uma o tala whauto ai lau atunu le li ie. Mātou te talo ina ia iau whamanuianga i a inga ta itasi uma lava. Mātou fo i New Zealand nei ia iau whamanuianga kai ngā mālo o mātou no nofo mau wai. Ma tau tu ai lau fina ngalo. Whamanuia pa i atu lau waganga i olo mana o mia oile nei aso. O olo mana o mia lau so swadi ma lau mana whaola. Lau mana lawe ai ma lau wanganga whamalo lou. Mātou te talo i whapena na whawheiro a iso se mana o ngai nei a fiafi le li e. Whamanuia i lātou olo i aio fuata ina. Ia o ngā whasalanga le li e lātou te vāwa ai la wafio. Ma lau wala au ma lau whina ngalo i o lātou o langa. Ia furi tua i le leanga, whasanga atu i lau wafio. Ma ia whaia mele le vi i ailo suafa. Whātua tua ia te oe mau ai le ola ma le manuia. Mātou te talo moe o mauta ngase ese. Mai se fo i tai o se o mātou o turuu. Lo whapena o na si mai New Zealand nei. Mātou te talo i lau whamaro longa wha au mo ia le li ie. Toi wha fo i mai toi wha fo i lona mālosi. Whai on toi fo i atu o wāwha tau tua ina o mātou o turuu. Ma le tau tua ina o lo fina ngalo ma lau wala au lona soi fua. Mātou te talo le li ie. Toi soani mai lo wanganga le nei aso. Mātou wharongo longo i lau fina ngalo mo i mātou, i e whapena o na mana lau upu fola. I ofi o mātou loto lau fina ngalo ina i o mātou i loa tonu, sawa vali e tusa mo lau lava fina ngalo. I o mātou malmalama i o wala leli i e, pe o na wa ina i mātou i tusa mau o fionga.
whamanuia i le hala leo nei o lo awala atuai whaasala launga mo si o mātou aturu whamanuia au whaafonga le nei e fiafi iai umea le vi inga o lau fio ono Iesu Keristo lo mātou ri whaola o le mvala au atuai. Amen. Lau tātou whalongolongo i sina upu mai le fionga pa ia le atua. Tusi whaitau mo i tātou ni e fiafi o mau mai lea il tusi ale evangelia Iesu Keristo na wha mau mauina e mātaio. O lona mta upu e sifuru ma le 5. O le whaitau a mata mai i fwa upu e lua sifuru ma le tasi e whaangata mai i le lua sifuru ma le valu. Tara le leia Iesu Keristo na tusia e mātaio mta upu e sifuru ma le 5. Fwa upu e lua sifuru tasi e whaangata mai i le lua sifuru valu. Whaafonga ra au whaitau wina. Ua mariu ese Iesu i lea mea. Ona o atu wai lea o ia i le lau ele o turo masaitonu. Whaauta foi. O le whawhine o kanana o sau mai lea lava i tū. Wa alanga mai ia te ia. Lea li ie. Le alo tā vita. Ia e alofa mai ia te au. Wa le anga lava lau tamateine i le te moni wa iai. Au o le aise upu na ia tali atu wai ia te ia. Ona o mai ai lea o na soo. Wa ai oi mai ia te ia ua whapea mai. Ia tu wina atu ia te ia e alu. A wawa muri mai o ia. Ma alanga mai ia te i tātou. A ua tali atu ia ua whapea atu. Ele ia wina mai au inisi. A e tau lava o maa moe o le a inga o Isara elu o le iloa. Ona sau wai lea o ia. Wa ifo ia te ia ua whapea mai. Lea li ie. Ia e fiso soani mai ia te au. Ona tari atu wai lea o ia. E le te tau ona ave le mea e ai le whanau. Ma lafo i uli. Ona whai mai ai lea o ia. Lea li ie e moni a oe. Ai ui i lea. Wa ai e uli o mamoi mea o paa u i lau lau. Au lato ta ula. Ona tari atu wai lea o Iesu. Funai. Ua tele lo fatu atua. E pei o lo manao. Ia whapea lava ona whaia i ate oe. Ona malo lo ai lea o lana tamateine i lea lava i tu waso. Tauna ia wha malama mai e lea nganga pa ia o lea tua. Nana fionga utatu whaitau ma wha longo ia i nei a fiafi. Tu maupea ia te ia rona vi inga nei e o i wha vavau. O le tō wha mauai. Ma le fina ngalo whetalai. O le tō wha mauai. Ma le fina ngalo whetala. O tātou wharongo longo e tusi sa whaitau ina. Tō telefo i lau lolotu ma lau whaitau tuspa ia o maasani ia i li tala nei. Au te manatu o lo iai fo inisi e le i wharongo lava i nei tala. Pe le i whaitau ai fo. O lea ua mae ale vaenga ngā ruenga Iesu i le isi vaenga. A o lea ua o mai i lau ele o nu ese. Fai mai o atu i ele o turo masaitonu. A e sau waili fin kanana. O turo masaitonu ma ele ia e tau inisi tusi evangelia o le fafine foinie. O lunga i leitu i matu. O iutaia po Israelu o lo iai ia ele o suria. E iai tonu ia turo masaitonu. Ma ele ia o kanana. Ele o ta ua mai pe ai seana o ai Iesu ele o nu ese. Ai fa mai na i loa e fine kanana. O atu Iesu i o lato nu. O na alu ai le tu di loa atu. Ina ia wha malolo ina lana tama ua maua i le mai aitu. Po o ulu fia e te moni e pe on ta ua i le tala. Fai mai le alanga fine kanana. Le ali ie. Le alo ta vita. Ia e alofa mai ia te au. O le anga lava la utamateine le te moni wa iai. O le fine kanana o le fine nu ese. A o lana alanga le na alanga ia Iesu. O le alanga wha ringa o ia o se fine. O le nuu o le atua. E alanga wha pei o ia o se iu taia. A o ia o le fine nu ese. Fai mai e fiwe na wala au atu. A ele itali ia Iesu. Sa wha au au pea le malanga. Se ia o ina whai atu le au so o ia Iesu. E tau ona whai le fine e alu. Tolu le fine e alu o lai tau muri mai ia i lato.
mai e tu ina atu ia te ia e alu a wawa muri mai o ia ma langa mai ia te i tātou. Yo fo ile au so ele imana na o e faise so swani pes fa malo longa Yesu tadi ai le mana onga o le fofine le fu mana na ola to e alu fine ne mai mau atu ai fa malo longa a Yesu a wa ele o se fine la to nu o le fa wa le tala fa mai wa watu le fine mai fo atu ya Yesu ina wa umar fai mai Yesu ele au wina mai ya inisi ai tau lava o ma moyo le ainga o Israelu o le iloa. O rea wa faa wau le tala o na fai mai lea o fine wa ifo mai fine fai mai a Yesu le li ie e efeso swani mai a tia. O le tali a Yesu ele tatau na ave le mea ai le faa nau ma lafo i uli. Sa tatau na faa vai vai e idu fine ma toi foi. Sa tatau na le lavaru fine a wa o lea wa fai atu mua tau muri pea fai atu le au soo tau muri pea se yo o na toi talo sanga atu ai sau le tali e matua ma mafa lava maonga le o ona ma le ti ngā upu na faa ngā Yesu faa tu sa i le fine nu ese i le uli o le upu uli ia o le upu faa alo e ave i maile a le upu na winga a fua ia e fai lava si ma mafa pe ana faa ngā le upu i le ngana sa mua o le maile ia polta i fau fo ai le fa vai vai ele fine fai mai wa tari mai fine le li ie moni ya oi ai ui ile wa ai uri o mo me o pa u mai la ai o la tu taula o le ona fetala ia ile o le fina ngalo Yesu o le to fa ma wa ia le fine na matua fi nau ma wa lava matu maulo na loto fi nau ona o le manao ina ia malo lo si ana tam e ui ina o ia o fine nu ese e ui ina o Yesu ele isau mo tangata ru ese e tu sa mal famtalanga Yesu tala mal fa mau maunga atu stala o mataio fe mai na sau tau lava o ma moe o le ainga o Israelu o le iloa ai le isui ai le tofa ele imalu elue ai le tofa al fine ele itafea lana tofa ele i avea lana tofa sa tu mau pelo na finau mau wai ona olona manao ina ia malolo siana tama ole manao ina ia mau mai le tali olona manao malona finau atu ya Yesu lui lava ina ona mati nga upo le li faolo na fai atu yai ai sau fo le tali lava tangata lo to tele mal tangata o lo finau mau wai ma tu mau pelo na tofa ele maru elue ona ole manatu il manu maro o manatu ina ia maua le tali o lona manao manona fanonga e pei ona ia talo sanga ina ai le li faola o ta ua le ofo Yesu tali e fini fai mai le tali Yesu funai ua tele lo fatu tua e pei o lo manao ia fa pea lava ona fai ia te oi o le fina ngalo fitala i leo Yesu ele ita ofi mamau i lona fina ngalo mua ele iano ile tala malvala au mai fini kanana lona lua utawa na watu la uso ai faiatu ya ila natali to ya watu fini mai fo watu matalu sanga atu ai faifo ya ile tali au ita to te lo ai le to fafitu nai le fina ngalo fitala ile o Yesu na yo ai mai tali ai le manao fini kanana o upuya fa pe Yesu ele mai maua me ai fa nau ona la fo ai uli o uli or fai longa o me ola e ai to e inga mo me ai pa u mai i la ai o tali le fa fine fa ia tu ai o fa tu sa Yesu fa fine nu ese matangata nu ese o uli ai fa tu sa le fa nau ile nu o yu taia au le utato i loa e ui lava ina o uli e tusa manatu o Yesu ai fai mai le fine kanana yo o ai uli
ai mo moi me pa u mai ta ila ai ta ula ele po pole le fine ile ai toi aina pole ai ponga ivi awa o mena fanga i uria sa mo wo me toi ainga ma uli ma ivi ma suava ai le po pole le fine ai sa ole nau ina ia maua le tali o lona manao o lona fa tua o tele o lona fa tua malon tali tonu na ia fa longo ya o onga Yesu ma va venga na fa Yesu o to sina ilo na loto ma ia iloa o Yesu e maua ilo na fa o tanga o Yesu e maua ile tali o fa fita uli o siana tama o nau le o fine ia fa ia tu Yesu yo o a i uli e ai moi me pa u mai ila ai ta ula o le upu moi mea o mo me o toi ainga o taunga o me wale a ngai ave le la pisi ai fe mai le fide o mea na ai uli o le manatu le fine po le a lava se be fa tau va ai fe mai Yesu ya te ia o no mau ai le malo longa mo se antama o lava le mo ia tu salava pele o se be a toa ai e pau lava me ia mau le tadi ia malo lo se antama le fa tu le a o le to fa ma wa i le al fine na ia tau fiofi ai lava o man tua le tala il tau tua le tama o le ati o ngie fai mai na alu e li ufi e mai fai ai me tau mafa lon ta mai tu o ilon ta ma mo aso e fitu le alu ai il ta longa o le ingo fi fai mai o na alu o man fa man wi ilon ta ma su e atu ilon ta ma e fitu fa si ufi o ma fa le o to ina po ani me sa ai ai siona tali a ase be o alu mo na tali e tali ai a o fea ngai mata alonga ai fai mai fam talanga o mo yufi o valusanga o mea na fi le tama fai ai lana be ai tu ia ufi le lei tau si ai lon tama i taimi ro alu ai lan ta alonga o lona nau ina ia manu malo ia tu me le lei umai lon tama ai mo yufi e fa pe na le loto le fine lea fa pena le fina ngalo le to fama wa i le fine kadana le pe fa tau va lava ni toi ni mo mea po ni toi mea pa u mai la ai taula fa nau ale tupu wa lava le mo i e fa isi ese senga la ititi o uli ia mari me tupu mato nu no la ititi mai e ula tangata mato nu wa o mai e ula mato wa senga ia ta fa mo to nu o le taifau o mari toa e va i taifau o mari toa va i maile o mari toa a fai ni fa leve a va ai mai ro atu ni tanga tol matu nu o fa mai na napu sa pa le o mai fo i maile o mari toa ai e heisio na ese senga la ititi mari tala lea ai sia lea nga o taifau o mari toa e pe on la wo i matu nu e umalon ta i sua mari toa lu atu lo au maile ni o mali toa sili tadinga le momono le ni o mali toa ona faile o lana taulanga mai inu le niu matau mafa mai ile sua mali toa ele oni mo i bea la ai il tai faule a o li ta o mai o mo i mea o me pa u mai la o ai ta ula o le to fa ma wai o le to fa tu mau tu salava pe a faina tu salava pe tele mai upu mafa ma upu leanga a o le langona ia mau le tali o lona mana o le fatu tua le ta u sesi fai la unga o le fatu tua fuli maunga o le maunga le fea ngai male tina lea o siana tama o maua le mai itu pe ta i o lona fatu tua le mana o e fuli le maunga le pe fai mai Yesu fatu tua i titi pe o le fatu le sinapi te fai atu le maunga e mafuli mai o na solo mai le ilalo fa pe na me utupu ile aso le ai tina le la se le sona ta ua mo tatou ia awana i tafea le tofa o le tofa ma wa i ta ofi pe ma tu mau se ia o ina mau mai le tadi o e mana o ai mai le tua la se me o e mana o ai mai le tua ia tu mau la tofa ia mau lo loto i le mana o ua e mana o ai mai le tua ma ia e talo sanga talo pea
se ia o ina tari mai le atua i lo manao. Tele nisi e mwhai o na wha vai nisi taimi. Whai atu lo te talo o le whoringa o le eisa tari wha vai loa. Pei tai wa o ina i tātou e le soifuanga o le tinale nei. Ina ia tātou fi nau mauai. O le tō wha mauai. E le o se tō wha e se sei. O le tō wha o lo o iai le wha atua tuanga. O le tō wha o lo o iai le wha atua tua. Wha atua tua i le alofa tu noa o le atua. O le sona wa o mai tātou i. O le wa ave Yesu o na so o iu ese. Se ia o iai le whainga o le wha evangelia ina o le larolangi. E le na mona o maa moe o le ainga o Israelu. A o le tala le lei. Ma le fina ngalo pa ia o le atua e whetā lai. Ina ia au watu inu ese. Ina ia au watu iso se tangata e mawhai o na o iai le tala le lei. Sa tā ua le turi e Yesu o na so o to fitu nga fulu e o e whaida ngā ruenga tā lai. Fo i mai mare fia. A o le vaenga muri. Le anga i atu ina ua umare mariu o Yesu manon toi so i fua manu malo. Na ia polo ina i o na so. Ua uma o na o le to fitu nga fulu e tā lai i mā moyo le a inga o Israelu o leilo loa. Ai ina ua toi so i fua manu malo mai Yesu ke riso mai le oti ma le tunga mau sa uni e fio i le langi. Na ia wha atonu ina ai o na so. O le tala le lei e le mo na o le a inga o Israelu. E le mo na o mā moe o leilo loa o le a inga o Israelu. Ai ao ina o whainu uma maso. Papa tiso atu ia te ila tau le swafa o le atua le tamā ma le atalii ma le anganga pa ia. Ia o hao atu ia te ila tau. Ia ia usitai mea umana o hao mai ai e Yesu ila tau. Ma le mauti noa. E iai Yesu ke riso ia ila tau. E ho o lava i ngata anga o le lalolangi. O le au fo i lea mo i tātou. O le tō whāma wa i tātou te sā ili eise i o tātou. Maua le whaamanu ianga mai le atua. Te o tātou maua le anganga pa ia o le atua. Tātou te whinau pēa se ia o ina o tātou maua. Ta talo pēa. Sā ili pēa se ia o ina whaamanu ia mai le atua i o tātou tangata. Tātou te o e whailo na whina ngalo. Tātou te whailoa atu, matufa atu. Le so sia ma le lelei o le atua. O leo toi yeini mo i mea. Au mea atu atoa o le whina ngalo le atua. Ina ia ola le tangata wha atu atua. Me o tātou sao whanga i le manuia ua umon tāpena ina mo i tātou. O le tō wha ma wai. O le whina ngalo whetā lai o le atua mo i tātou. Wha manuia le atua i rau wha whonga sā moa. Tātou whai u le tatalo. Mātou whalongo longo i lo whina ngalo le li e mo i mātou. Mātou tatalo ina ia. Ngā lue pēr le mana o loua nganga i o mātou loto. Ma nganga o loua tunu. Na ia sā ili atu i laua fio i mea o loa mana na o ai. Ia siri o na sā ili atu i loua nganga pa ia e te tari mai a fō ina mai. Ina maua ai i mātou le mana. Mātou te mori mau ai ma tā lai atu lau whina ngalo. Ma whaasafua atu le tala le lei. E le mo na o mā moe o le ainga o Israelu. Ia whapena o na so le atu lau. Mātou whātua tua i lau o fio e te iai ai mātou i aso umalava i o lava i ngata anga o le lalolangi. Whaamanuia lo o tunu. Whaamanuia le tunu o Samoa i le neiva i aso maona ngā ruenga. Iai le mana o lau o fio i ai mātou uma. Mai o mātou maua le tō whaamawai. Mātou te sā ili atu ai a te oe iau whaamanuianga. Iai whaamanuia mai mo i mātou. Tu mau mai mo i mātou lo wolofa tu noa le atua le tama. File muo Yesu ke riso lo walo. Mana mafitanga whai pēr ma lo wanganga pa ia nei masa umalava i o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen.